Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Хьешан цӀенна хьалха оьккхуьйтург йиларна шеконаш стаг лаьцна Соьлжа-ГӀалахь. Нохчийн бакъонашларъярхо Арцуев Аслан федералан лехамашка велла. Нохчийчуьра таксихочунна 15 буьйса тӀехьа мухӀажарийн политикех лаьцна забарш ярна. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 118-гӀачу подкастехь. И дӀахьош со ву, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Тхан шуна дийца хӀума ду, ткъа шуьгара оьшург лайк, комментарий ю, нагахь санна шаьш маьрша делахь. Ткъа хӀинца керланаш. Хьешан цӀийнехь машенаш дӀахӀитточу меттигехь оьккхуьйтург йиларна шеко йолу стаг лаьцна Нохчийчохь, хаам бина СПА «Кавказ» зорбан гӀирсо. Нохчийн нийсо боламо а дӀахьедира, цул цхьа де хьалха шеконе хӀума карийна аьлла. Соьлжа-ГӀалахь, Гуьмсехь дуккха нах лечкъорах лаьцна хаамаш кхочу жигархошка. Оьккхуьйтург бахьана долуш хиллачух лаьцна дийца даьккхира гезгмашин беттан 22-гӀачу дийнахь. «Беркат» цӀе йолчу отделан машенаш дӀахӀитточу меттигехь карийнера оьккхучу хӀуманах тера цхьа гӀирс. ШолгӀачу дийнахь ницкъахоша лаьцна Перман кӀоштахь вина Москвахь веха 38 шо долу стаг, хаам бинера СПА-н хьосташа. Иштта нийсоно тӀечӀагӀдира цу дийнахь талламан операцеш дӀахьош хилар, шайна юкъахь туристаш дӀасалело автобусашна цхьаьна талламаш а беш. ХӀинца баьхкинчу туристех, гергарчу деношкахь Нохчийчу баха дагахь болчарех и гӀуллакх мелла а къайладахьа хьийза, билгалдаьккхира боламо. Оцу инцидентах лаьцна кхин цхьана йозуш йоцучу хьосто тӀечӀагӀдеш дац. Тхан редакцина хууш дац карарчу хенахь кхин совдаьккхина хӀума а. Стохка шо долалуш Кадыров Рамзана кхайкхам бира, Ӏедална критика ечу нехан доьзалшна бекхам бина а ца Ӏаш, ницкъахоша зулам дарна шеко йолчу нехан гергарчарна чӀир хьийъе аьлла. Шен къамелехь цо хьахийра туристаш байар, муха кхуллуш ю мехкан Ӏедалхоша и шалха стандарташ, регионе баьхкинчу хьешашна тӀекховда ца магар, шен махкахошна тӀехь таӀзар дар, дийцира тхан сайте эксперташа. Нохчийн бакъоларъярхо, Европехь болх бечу адамийн бакъонашкахула центр «Ичкерия» юкъараллин директор Арцуев Аслан федералан лехамашка велла. Росфинмониторинган зераш са догӀуш, цунна дуьхьал бехкзуламан гӀуллакх долийна терроран артиклехула. Цуьнан тидам бина «Медиазона» зорбан гӀирсо. ГӀуллакхан карточки тӀехь хаам бо бехкзуламан кодексан артиклехула бакъонашларъярхо лаца кхайкхина хиларх. Гезгмашин беттан хьалхарчу дийнахь терроран артиклаца бехке варх билгало а хӀоттош, Арцуев Аслан экстремистийн, террорхойн тептаре язвина хилар къаьстира тхан сайтана. Хьалхо административан жоьпалла тӀедожийра цунна, ша арахьара агент ву аьлла, цо дӀа ца хаийтарна. Нагахь санна цхьана шарахь цу кепара кхо протокол хӀоттийнехь, рогӀера зулам бехкзуламан гӀуллакх санна лоруш хила тарло. Амма Росфинмониторинган реестре воккха хилла дац. Карладоккху, Германехь дуьхьалонан акцеш дӀаяьхьира Арцуевс Берлинехь нохчийн тӀемалойн хилла буьйранча Хангашвили Зелимхера кӀоргера таллар доьхуш. Цул тӀаьхьа 2021-чу шарахь Нохчийчохь ницкъахоша лачкъийнера цунна гергара виъ стаг. Стохка чиллан баттахь юстицин министралло иза арахьарчу агентийн реестре ваьккхира, Арцуевс Оьрсийчоьнца хьал йохо тарлучу гӀуллакхашца кхайкхам бина аьлла. Ала догӀу, Ичкерин дозанал арахьарчу Ӏедалан куьйгалхо Закаев Ахьмад ву Оьрсийчоьнна тӀедилларца дуьненан юкъарчу лехамашка велла, террорхойн юкъара кхолларна, терроризм къобалъярна аьлла. Стохка дечкан баттахь Amnesty International организацино кхайкхам бира Евробертан юкъайогӀучу пачхьалкхашка, Къилбаседа Кавказера мухӀажарш Оьрсийчоьне дӀа ма ло аьлла. Бакъонашларъярхоша дӀахьедира, даймахкахь царна тӀехь Ӏазап хьегийта тарло я Украинана дуьхьал тӀом бан хьийсо мега аьлла. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Москвара Останкино кӀоштан кхело тӀечӀагӀдина нохчийн совдегар Амирханов Ислам халкъашна юкъахь мостагӀалла гӀатторна бехке ву аьлла. Цо дийцинера, дуккха а такси-машинаш совцийна латтош ю миграцин низам чӀагӀдар бахьана долуш. ХӀинца Юккъерчу Азера бахархойн метта кавказхой хир бу аьллера цо. Амирхановс дӀаяздинчу видеона тӀеӀоттавелла хилла «Мигранташ дерриг ма-дарра» цӀе йолчу Telegram-каналехь экстремизм къийсам латточу центран талламхо. Цу тӀехь таксопаркан долахочо дуьйцу, миграцин низамаш хийцадалар бахьана долуш хӀора шолгӀа азиат Ӏаьржачу тептаре ваьккхина. Цундела бӀаьнчу машенаш болх сацийна бохуш. Цо дийцарехь, хӀинца такси мах лакхабоккхур бу, ткъа Москвара бахархойн шайн ма-хуьллу кӀеда-мерза хила дезар ду, хӀунда аьлча луларчу пачхьалкхашкара белхалойн мигрантийн метта Къилбаседа Кавказера нах хир бу. Сайн ма-хуьллу къахьоьгу ас дуккха а кавказхой кхуза Москва схьабало. UFC-н, ММА латаран, атлетикан чемпионаш, хӀинца цара дӀасалелор ду шу аьлла дӀахьедина Амирхановс. «Спартак» зорбан гӀирсо бинчу хаамца Амирханов куьйгалла деш ву Нохчийчохь регистраци йинчу «Старкар» фирмин. И ю Оьрсийчоьнан йоккхачу такси-сервисан официалан партнер. Кхело юкъавалийначу экспертана хааделира Амирхановн дешнашкахь Юккъерчу Азера, Кавказера нахе цабезам кхолларна тоьшаллаш. Цуьнан рапортехь билгалдаьккхина ду, Амирхановс нахе кхайкхамаш беш хилла, цаьрца дӀаса ма лела бохуш. И тайпа кхайкхамаш видео тӀехь бац. Кхин цхьа бахьана дара Амирханов жоьпалле озо. Цо стеган сий дайара, и схьаваьллачу махке, вехачу меттиге хьаьжжина. Видео дӀаяздинчо кхетийра кхелехь, ша цхьанна а вас е дагахь вацара, забаре ролик яра яьккхинарг аьлла. Цо бехк тӀелаьцнехь, цо кхобуш цунах тешна жима бер хиллехь, могушалла ледара елахь, кхелахой реза ца хилира таӀзар кӀаддан. Ӏедалан къепено магош долу таӀзар дина цунна, чохь даккха 15 де буьйса тоьхна. ГӀалгӀайчоьнан лакхарчу кхело хьалхарчу инстанцехь луьстур ду цу махкара вахархочун 28 шо долчу Сакалов Ахьмадан гӀуллакх. Цунна бехке дуьллуш ду диверсин кечамаш барна а, оьккхуьйтург дӀайиллина латторна а, шеца дӀасалелорна а. Талламчу хетарехь, вовшахтоьхна тобанца цхьаьна Сакалов хиллера ягориг энергетика латточу объектехь эккхийтар дан дагахь, Оьрсийчоьнан Федерацин экономикан кхерамзалла, тӀеман таронаш талхо Ӏалашонца. Диверси я ца ларийна иза, я цунах, я вовшахтоьхначу тобанан кхечу декъашхойх доьзна доцучу бахьанашца, билгалдаьккхина кхелан пресс-гӀуллакххоша. Сакалов билггал хӀун дан дезаш хилла, хӀун Ӏалашо йолуш лелаш хилла, оцу тобанна юкъахь маса стаг хилла цкъачунна хууш дац. Къаьсттина ду и гӀуллакх бехкаш дохкучийн мукӀарлца кехаташ тӀехь динчу тоьшаллин букъа тӀехь дӀахьош хилар. РогӀера кхелахойн ладегӀарш хир ду гӀадужу-беттан 6-гӀачу дийнахь. Дагадоуьйту, стохка лахьан баттахь Магасан кӀоштан кхело лецира 28 шо долу меттигера вахархо Экажев Рамзан. Цхьана нехан тобанна юкъахь диверсеш ян кечлуш ву аьлла бехке а вина. Мехкадаьттан база эккхийта дагахь хилла аьлла кхел йира цунна. Экажев лацале цхьа-ши бутт хьалха ФСБ-но хаам бира, Магасехь, Наьсарехь бархӀ стагах лаьтта вовшахтоьхна тоба хаийла шайна, регионерчу энергетикан инфраструктуран гӀишлош диверсеш ян, низамхошна тӀелатарш дан а кечлуш хилла аьлла. Дагестанан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентан депутат волчу Хамзаев Бийсолца кехат дахьийтина юстицин министре Чуйченкон Константине Пугачева Аллица хиллачу къамелехь экстремизман билгало хаалой, арахьарчу агентех низам талхийна меттиг буй хьожуш, низамехь таллам бар доьхуш. Цу кхайкхаман копи зорбане яьккхина РТВИ телеканало. Депутатан тидам тӀе бахийтина интервьюхь йишлакхархочо Ичкерин хьалхарчу президентах Дудаев Джовхарах оьзда яхь йолуш, хьекъал долуш стаг ву аьллачу дешнашна. Депутатан хетарехь террорхо ву аьлла къобалвинчу стагах лаьцна оцу кепара хьестош аьллачу дешнашца хила тарло терроран, экстремистийн жигаралла бакъъяран билгалонаш. Юридикан агӀор хьаьжча, Хамзаевн кхайкхамо хеттарш кхуллу. Дудаев Джовхар цкъа а ца хилла Оьрсийчоьнан террорхойн тептарш тӀехь. Оьрсийчохь йихкина Ичкери террорхойн организаци кхоьллинарг лору иза Хамзаевс. Ткъа цу цӀарца организаци яц реестрехь. Цунах тера масех организаци бакъала террорхой санна билгалъяьккхина елахь. Ю уьш Ичкерин Дагестанан къаьмнийн конгресс, махка баьхначу Нохчийн Республикан Ичкерин Ӏедал, Ичкерин цхьаьнакхеттачу диаспоран цхьаллин ницкъ болам, дуьненан юкъара гӀоьналлин Ичкерин фонд. Цул совнаха, Пугачеваца хиллачу къамело юстицин министраллан тидам тӀе бахийта мегаш бу арахьарчу агентах долу низам дохор бахьана долуш аьлла хета Хамзаевна. Оццу статусехь ю иллиалархочуьнца къамел дина журналист Гордеева Екатерина. Иштта Кадыров Рамзана критика йира йишлакхархочун цуьнан корта боцу ойла хиларна, ткъа Дудаевна бехкаш дехкира халкъан проблемашца бала ца хиларна. Бакъду, 2016-чу шарахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Пугачевал сов вуьйлуш хестира Дудаев Джовхар, иза сийлахь стаг ву бохуш. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 118-чу подкасте. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Ас юха а дехар до шуьга, лайк йилла, комментарий язъе шаьш тхоьга ладоьгӀначохь, нагахь санна шайна пхьегӀа хилла делахь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла!